My correct correct people, how una dey? Wetin dey shele? I don bring another gist o. Ha, this one na good news o. They say Queen Naomi and her family don dey prepare waka waka for her upcoming wedding o. Even though people say they never release the date wey be say the wedding go be, but plenty people dey talk say dem say na October, some say they say na November. But e get one particular blogger wey talk say Queen Naomi family secretly tell one of their friend, one of their family friend o, say the wedding go be for December. They don dey prepare, no be small thing o. They say this wedding wey be say Queen Naomi and her family dey prepare, ha, they say e go be talk of the town. Say even that time wey be say Queen Naomi marry Ooni of Ife, eh? Say the wedding wey im do with Ooni of Ife no go reach. Like, the wedding wey im do with Ooni of Ife, eh? Say e no go even see the back of the wedding wey be say Queen Naomi and im billionaire husband wan do o. They say right now, say they wan go Dubai o, abi they don even dey go sef. Say if Queen Naomi and family dey go Dubai go shop for wetin they go use for that wedding. They say this one be say na wetin they dey talk say if this door close, another door wey big pass the one wey close go open. As Queen Naomi comot for palace of Ooni of Ife, say she no dey marry again. You know say plenty people think say her life go end, say her career go end, say her own don finish, she no go even see money chop, she and her family. In fact, you know say that time people dey talk say na Ooni of Ife dey feed Queen Naomi and family. Say as Queen Naomi comot now, say hunger go wire them. Even some people come talk say Queen Naomi go run come back, say her family go push am come back. Omo, Queen Naomi, her family come do Nigerians, shut up your mouth, we no dey come back. Na wetin dem do. In fact, Queen Naomi, when he left Ooni of Ife, na four cars wey he get. They say now, if he go that place, even for him birthday o, they say the man buy am one fine car. Say him buy am one Honda, 2022 Honda, na wetin him buy for tear rubber, no be gbagbagba. Una don see am how God dey bless this woman. This one una dey see so, God dey with am. Everything wey be say she don pass through, e no shake her. E no do her anything. Instead, more more blessing just dey come her way. The thing just dey shock a lot of people. They come dey say, "Ah, Queen Naomi, abeg, make you come show us way o." Say how person wey be say na you comot for marriage, no be even say na husband pursue you o, na you comot. Now, she don find another husband wey big pass Ooni of Ife. The only difference be say the person no be king. Ooni of Ife na king, but the one now wey she dey marry, and they say the man love am well well. They say, you know say e get some marriage wey person go dey like this, you no get peace of mind. No be only you get your husband. I know say as even when Queen Naomi dey for palace, plenty concubine dey live with Ooni of Ife for that palace o. Plus the one wey be say Ooni of Ife get outside. So e no dey even get time for Queen Naomi like this. They say that palace, that time, say Queen Naomi, the thing torture Queen Naomi. No be say Ooni of Ife dey beat am, he no dey beat am. But this one na emotional torture. In fact, they say he nearly enter depression, no rest of mind. You no go get time dey for your husband only. From one another concubine fit say na im turn, or Ooni go go, ah, plenty talk. But thank God today, thank God o. God don bless am with correct, correct man. Hey, omo. They say the family dey happy. People dey happy. People wey be say dey close to Queen Naomi dey happy say na wow. Na so this God be. In fact, they say now for Queen Naomi church, say all the singles wey dey for Queen Naomi church dey use her dey tap, dey tap. You know that thing wey they dey say, "I tap from your blessing, I dey tap from your blessing." Maybe something good happen, you come share am for church, or something good happen. Person, if people dey talk, they say, "Ah, I share from her blessing o. God wey do am for her, make him do am for me o. Na so Queen Naomi life dey now. But in anything, I dey say, Baba God wey do am for am, make him carry all the glory. E no dey easy o. This God wey you dey see, if he wan bless person, he no dey look face. All the people wey be say dey look down on Queen Naomi, I no know how they go dey feel right now. But my correct correct people, wetin I dey tell una say, if you dey watch this video, you don dey lose hope, use Queen Naomi o, dey tap the blessing. She no lose hope and God still dey bless am waka waka. My correct correct people, abeg, na wetin I say make I come tell una. Abeg, if you watch reach here, you never subscribe to my channel, abeg make you subscribe and click for that notification bell so that anytime wey I post video, you go dey see am.